Tunia ithumun diuva, ikihil diuva kadeisah khat hi suicide, mihem ama le ama hinkho kilah chungchanga houbung ti chu tahsan chaten pan iti lamdol a ilah diu ham ti hi avel a ithah vet kit diu hi kadeisah khat ahi. WHO, World Health Organization in kholchilna anei dungjuiya chun, vannoiya kum khat sunga hin mi 700,000 tobang hin ahinkho ama le ama akilah in ahi. Hiche thina hi thina lah a sangpen loi khat chu ahin, gal le tol a thi sanga atamna kom jong aum jin ahi. Vangset umtah in ichen nau India gamsunga hin, gasah soh gamkai a dinga hi India hi suicide rate asangpenna mun ahin. Mite gam thusim banga ina jah a, mite gam a thusoh dan a ina gel lai in, eigam a hin tunin insung, houbung chule khosung vengsung a hin panmun lentah anei phatah in ahi. Hitobang dinmun aum lai a hin, houin mun a hitobang thumun kisei behseh lou, houbung in hoilai mun a hi pan ilah diu ham ti hi avel a ithah gel kit diu kadeisah khat ahi. Suicide kiti eima le eima hinkho kilah hi Bible a jong hin min phah thei phabep aum in ahi. Zimri, Ahithophel, Saul lengpa chule Judas Iscariot kiti ho hi mi phabep ahiuvin, amaho hinkho, amahon ahinkho, amaho le amahon akilah u hi ajah chom chom ji jong ahi. Chutobang a chun tunin suicide ho, mihem ama le ama hinkho kilah ho hi athusim hoitah isutna hile, lunggel genthei kisah val jeh, lunglenna jeh hinkho, ahilouva jongle genthei kisah val jeh, losam kisah jeh, jum le ja chat athoh jou lou jeh a hinkho ama le ama kingaise a, ajona, akhon nikhe a, ama le ama suicide kibol hi atam in ahi. Mi abang khat chu jum le ja chat jeh, simlai chapang te a dinga chu exam athem vetna alosam jeh jong hithei ahi. Ahilouva jongle alungtup aguilhun lou jeh, alungtup amolso lou jeh jong khat hithei ahi. Sumkolvei mi a dingin asumkolveina alosamna anei jeh a jum le ja chat kisa val a ahinkho ahung lhung ding ho avet le, ahoina le aphatna imacha mudoh jou talou, hinkho ngahna suicide chu ama a dinga hithei ahi. Sum le pai nei ho chunga jong hin suicide hi alhun da pon ahi. Eiho chun mi genthei ho bou jong suicide kibol ham itin hilou ahi. Sum le pai neite jong chu lunggel gentheina chom chom anei jeh a hi, hitobang suicide hinkho hi ana nei kha u jong hithei ahi. Abang khat chu broken family, insung kitup lou jeh, ahilouva le relationship issue jeh, ahilouva jongle alunggel jat chom chom jeh a hi suicide um ahin, hiche hi abona igop khom a, achaina chu ivet na hile depression, lunggel gentheina, lungthasetna, lhasetna jeh a hi mihem suicide hi kibol ahi. Hijeng jongle Pathen lekhabu a kona pansa a kihilna inei diuva kadeisah khat hi, suicide kiti hi Pathen Bible a kona pansa ivet ding ahile aphatna himhim, themchanna himhim ding apepon ahi. Ipi jeh ham iti ahile hinkho hi aneipa Pakai Pathen ahin, apepa Pakai Pathen ahi. Mihem in nang le kei khat le khat ikihouto a hinkho hi isem u ahipon, Pathen in ama lungdei tah a hi eiho phatna dinga asem ahin, achuti ahile igel diuva deium kasah khat chu, hinkho hi Pathen in aneiching dinga eipeh u ahin, avesui ding le ajemhoi ding, asemhoi ding, ama lungdei bong tah a mangdoh dinga hi aman chomkhat sunga dinga hinkho hi phatbih eipeh u ahin, hiche chu achingtup nang le kei ihi bouvin ahi. Hitobang hinkho ama le ama kilah ho hi Pathen thupeh apalkeh nau khat jong ahi. Chukit jongle Pathen in anganse nau, abulhit lou u, alosam u khat ahi. Ijeh inem itile Exodus bung 20 lama chun ivet na hile Pathen in Mosi dan thupeh 10 ana peh a chun, tolthat hih in kiti chu dan thupeh khat ahin, hiche tolthat hih in kiti hi mihem khat in mona neilou khat ahinkho alah jing seh chu ahipon, nang le kei jong mona neilou hinkho khat imoh lah jing chu Pathen a dinga hi themmo channa khat jong hithei ahi. Pathen in hitobang natoh le thilbol ho chu ahina ding bang tah nikhat tengle achung thu atan thotho ding ahi, ti jong iseidoh nom uvin ahi. Achutia le hinkho iman diu dan pa chu kihilthem masat angai in, ithi jou tengle eiho hin hinkho, mi athi tengle hinkho manlut dan ikihil louvin hilou ding dol ahi. Hinkho amanlut dan kihilthem na dinga chu ihin lai dam sunga kihilthem ding ahin, iti lamdol a thi ding ham ti jong hi kihilthem angai in ahi. Hin ding keu ahipon, ithi ding dan jong hi Pathen lungdei a thi ngai ahi, ti hi kaseidoh nom ahi. Henge ithi ding dan chu eima deidei a kithi thei hipon tin hijongle, ihinkho chung uva hitobang suicide beh a chu thilou teitei dinga chu kigot angai kati nom ahi. Achutia le hitobang thilsoh ahung um ji tengle, Hitabang dei umlou tah thilsoh aum jing lai a jong chu, nang le kei insunga jong hung lhung thei ahin, i houbung i gamsunga jong hi alhungsa ahitan. Eima insunga alhun lou jeh chu, seikham isah lou jeh uva, i houbunga jong kiminphah behseh lou hi ham, ahilouva le ihetnau lhahsam jeh ham jong hi khat hithei ahi. Hijongle tua ijah uva ahile, hiche thil thah chu ahitapon, akum akuma hi min ana bolsa dei umlou tah thilsoh chu ahin, tunia i houbung sung le i nam sung i insunga avel a aso kit louna ding le, ihamtah aso tah jongle, hiche dinmun asuhlhom theina dinga hin, nang le ken jong pan ila nom e, ti hi kaga seidoh nom e. Khatna pan ilah theina ding le, hitabang suicide khamtang theina ding le, suhlhom theina dinga hin, amasapen a khat le khat pohgih kipoh houto ding hi Bible thumin in eihil u khat chu ahi in ahi. Galatia bung 6 chang 2 na chun Paul in khat le khat pohgih kipoh houto uvin, hichu Christa dinga danthu nasuhbulhit nau ahi, ati in ahi. Eiho hi min agentheina asei tengle angai hi ilhasam uvin, adonbut hi ithem uvin ahi. Min agentheina tahsan tah a naloi napai nakhing nakoma ngailutna neitah agentheina chu asei a le, aneo alet chu boipi hih inlang, agentheina pa chu boipi le chun ama a dinga alunggel pohgih pohhu nahi thei ahi. Eiho hin min alunggel gentheina agih dan sei a le, hiche sanga gih jo thu le la in ihap be peh uvin, hiche dei umlou tah khat ahi. Vetsahnan eimite ichonnau khat hi min agentheina ahahsatna asei a ahile, akon ba chutin hinkho mangin ati ham, hiche chu nachan ding dol hi chu me tin ile donbut jiuvin, dihlou tah khat ahi in ahi. Mi iti lamdol a thilse bol jongle aphalama hinkho kikhel theina dinga ithuchang man u le ikampau u hin nasatah a mi hinkho asema asuhset ahi ti pa hi igeldoh ding khat u hi deium kasah khat ahi in ahi. Vetsahnan na insunga nacha khat chu midang sanga lekha hetna lama lhasam thei ahi. Hijongle midang ho toh chun, athem ho toh chun natekah jinga, nalepkah jing kei le ama dinga lhasetna himai thei ahi. Kingaisetna jong asosah thei ahi. Ahilouva jongle nacha khat chu exam a nahung fail a ahile insung nalut theilou ding, ihamtah nahung fail poupou va le nathi ding ahi, ti jeng a gihna hi aum jin, hiche deium lou tah chonchan khanchan khat hi pailhah diuva ikideisah u khat ahi. Aloi le pai sanga lhasam thei hijongle, alhahsamna chungchona, alhahsamna diu thu gasei chu ama dinga lolhinna hi dehlou ding. Eiho namsung ahiloule insung a vang chun, nalolhin a le ahcha kathapeh ding nahi, alolhin lou ho dinga chu ahcha nehna umlou ding ahi, ahcha me nehna um ji lou ahi. Tabang khat ho chu ikihil dan, ichon dan pau chu adihlouna khat chu kaga mudoh ahi. Hijeh hin simlai chapang tampi exam alosam tengule anu le apa akijauvin, abang khat chu jum le ja kisa val val in, ahinkho ama lama kilah chan geiya hi uma, mi abang khat chu khamna thei a kingolsah. Hiche ajum le ja chat u huhdohna dinga chu khamna thei ho a kibol a jong mi umda lou ahi. Min agentheina hahsatna dinmun ahin sei tengle athusei u ngaipeh a, ngailutna neitah a iti lamdol a donbutna apohgih u chu iti lamdol a nang le ken ipohhu thei dem ti pa chu iseidoh nom u ahi. Songtum thingtum gadop hu seh seh chu kithopina ahipon, songtum thingtum sanga agih jo chu lunggel gentheina pa min ahin seidoh nom, ahin seidoh chu gih jo ahi. Hia chu apohgih u chu iti lamdol a ipohhu diu ham ti chu hatah a ikithepchuh diu le hinkho ichepi diuva deium kasah khat chu ahi in ahi. Genthei hahsatna toh lou ding akium pon, mi abang khat chu agentheina popo jing seidoh ngam lou aumin, ahilouva jong mi abang khat chu gentheina asei jongle houbung lamkai, pastor, ahilouva jongle aloi apai kihetpi ho koma asei jongle ija sep lou, hijeh a chu seinom talou mi tamtah um thei ahi. Hiho tabang chu ajo jona le hetman lou kah a hinkho ana lamvai a, adihlou lamtah a hinkho ana manga umda ji lou ahi. Hitabang ho suhnemna ding le asuhlhomna dinga chun nang le ken jong panmun lentah inei e ti hi isuhmil lou ding ahi. Athi nikho le ga itna, ga kapipi sanga, ahin lai damsung uva, iti lamdol a hinkho chu ahina ding bangtah amandoh thei diu ham ti hi kihilna phatah nei angaijin ahi. Tunin hitabang thumun ahin, houbung in jong pan alah angaiyin, nang le ken jong pan ilah angai, insunga jong kihil dan thip angaijin. Koima agenthei nom kium lou ahi. Agenthei ho jong chu, abang khat chu hinkho kitup lou jeh a agenthei um jongle, alhangpia mi jouse hi agentheina muna kona hung kile a, ahinkho deilou lamtah amanna a kona hinkho adih lam le apha lama hung kihei thei dinga hi panla nom atam atam ahin. Ahinla, mi abang khat chu hinkho chutia agel jing, lunggel ngaitona anei jing lai a, seina ding nei talou, alunggel genthei hahsatna agihna ho aselhah ding nei talou mi tamtah um ahi. Hiho bang chu akithoupi dinga, nang le kei ipan louva ahile, amaho dinga chu thina chu alou phapen, alampi phapen a agel um jong hi maithei e. Jesu Christa amatah in, Matthew bung 11 chang 28 sunga chun, Tonggimte le pohgihte kahenga hungun, keiman choldohsah uvinge, atin ahi. Nang le kei jong gentheina, hahsatna jat chom chom a ito jing thei ahi. Ito ji tengle, mihem ikingailutpi, iloi le pai, inu ipa koma isei ngam lou jong chu, Jesu Christa in guhthim le lhangphonga ijakai he jouse, ama koma chun ilunggel ipohgih u sep lhau hitin, ama anga chun lungmonna le kipana hol jing u hite. John bung 14 chang 6 na asei ma banga, Jesu Christa amatah in, Kei hi lampi, thutah chule hinna kahi, atin ahi. Thil dang danga lungmonna ding le kipana ding ihol jing laiya leiset thil in eipeh lou nung, ikingol ngaipi, ikihetpi penpen in jong, ilunggel ngaitona, ija a koi lou, ahetthem lou nung teng jongle, eihethem a Pakai Jesu Christa ama bou ahin, ama a chun tonsot lungmonna aume ti hi melchih jingin, lunggel gentheite, pohgih pote dinga Jesu Christa hinna ahi ti hi seidoh nom u ahi.